Iko, ani baba hwnkhe chabai ko saichung chai tongo tak phano ano joljakmani bagwi daso phai chama bagwi iko nana. Good morning, joto friends rokno no hana hai lamsogo. Tini o hwnkha hwnkhe ang thwi bachamani belai khe kisa lekha 8ta baji thangkha. Hwnkhe tabuk o hwnkha hwnkhe kwchang bwla nok bisingo hwnkha hwnkhe, hwnkhe phataro kisa satung tong tongwi khwnai di ani bwsla hwnkha hwnkhe. Hirikmani warok bai se thwi tongo hwnkha hwnkhe. Mamung songnai wngya sani. Kisa ani mwkhwtwng bari rogo habwi naigwna khe. Ta hwnkha hwnkhe tei mamung songna nangnai tini bo thwngma bo bachama hwnkha hwnkhe mwkhwtwng bari kisa habwi sap khlaiwi. Diboro hwnkhe to dotino mamung songna nangnai tini o songwi chawi thana nangnai ang to norok jotono saimaya khuna Shillong o tongo hinwi baksa to ang to Shillong o se tong tongmani hwnkha hwnkhe. Shillong o hwnkhe kebo kwchango betla kha, aboni bagwi dotibo bachai maya ang se thumui no late mang wngjago, hwnkhe nok rogo hwnkha hwnkhe dotino bachajago, hwnkha hwnkhe tini to ang nogo thangsinai kok Tripura o thanai, hwnkhe tini rogo to tai Sadhu Baba bai ang video rok se khlai man glak kha, hwnkhe Sadhu Baba no to yakar kwlang thana nangsinai, hwnkhe tabuk o hwnkhe mwkhwtwng bari kisa habwi naigrana kha ang, mwkhwtwng bari o habwi. Alu dego to asok bai kisa alu asok bai khe naigrana naiwi. O, oro hwnkha khe baksa asa asa ya kho, mono nukla ang khe nuklang glak kha, mo swkang kai thukla, mo hwnkhe ulo bo. Tamno mui songnani donia bakhor dal, tini dal bai se chanani, hwnkhe donia bakhor kisa ma twlangno. Mo donia bakhor pa kaham kaham bai suka, eko naibai di friends, ang donia bakhor songnani tei mulai. Mo hwnkha hwnkhe chikon chikon tumani si. Mo Sadhu Baba simi chasinai ta, ang khe tei ma chaglak kha ta. Aro nogo se sana hwnkha hwnkhe. Mo donia pata ang satmani, ang to tei mas ma chaglak, tini mo waisa se ma chasinai. Tai to ani Sadhu Baba mang se chasinai. Ang to tini o thang hwnkhe tei boro ma chasinai ba. Mo dal bai chanani. Dal bai song chana bagwi hwnkhe tini musu nang sinai mo a dal nang ko donia pata musu. O ma, ani papa khe na khe khosa si tong su. Naigra di bin bung tam sai de man bai kha. Juyel, Juyel. Mo hwnkha hwnkhe Sadhu Baba ni aro thangwi manmani bono bin bung pharjak Juyel. Nok joto sai de man bai kha. Mo hwnkhe papa Juyel. Bo kheno ani nogo thana hinwi tini o kabwi tongkha. Friends, norok nai tongdi, tabuk hwnkhe ani mamung mui songbai kha, joto ready wngkha. Mai mui joto oro nahai paikha, mai rok khorkha, tabuk hwnkhe mai chalai sinai. Hwnkhe ani bwsaino sochagranai, tei ani bwsala bo biyang tam hai tong norok nai tongdi. Bo hwnkhe cartoon nai tongwi bo naidi. Cartoon naina hwnkhe pura cartoon master. Iko. Ani Sadhu Baba hwnkha hwnkhe thui tongo, bo to mai chaya hinwi joljagwi koi tongo ano. Tabuk hwnkhe soja sanai mai chanani. Hwnkhe bo hwnkhe tak mai chaya phu o khuya hinwi sao. Hwnkhe tak ang ani bwsla bai kwnwi mai chalai sinai. Tabuk bo mai chwng chalainai. Norok nai tongdi. Tabuk hwnkhe mai chalaigrana. Tak dibor bo 12ta wng tong kha, hwnkhe phungo bo mai chalaijak liya, hwnkhe tabuk mai chalai sinai. Toktwi, toktwi baja khaina haka. Hwnkhe Bini babu mai chaya hin koi tongmani, bini bwsla romnai phai khe naidi. Bini babu no. Dibor rogo ba toktwi rok baja manphano chukjago ang hwnkhe. Nwng yak suya da ba? Nwng ang no suna nangya nwng. Nwng yak suya da ba? Wngkha, wngkha. Tam da bo bithi bahai bahai. Yak sudi baba, yak sudi, si, si. Yak sudi. Iko mai sanai kha. Bera gadi, bera gadi. Mo, mo, si, si. Yang sudi. Yang ni, yang ni tam. Dal bo twi. Ni hi koi koi mui. da baba wngkha? Am, baba. Toka. Toka baba. Ani oro ta rohordi. Daily no bo amtwi khe mai sapikjakno rohor rohornani loi. Nwma na rohordi. Am bo nwma no rohordi. Ang chaya. Sari papa. Sari am hini baba am hini. Am hini. An Mister Polas baba. Ano jor jor koi mai se hen tongmani. Bini bwsla soto na jor nge tak ma sa khna wala. Ba alsi tagwi nai di. Ang bai gana aswk se hin hakchal sao. Nok nai bini do kaisa an baba Polas no. Na papa. Koi na hwnkhe bwrwi rok phek khaina mano. Bwrwi rok phano aswk ya na. Norok naina hwnkhe iko baba Polas naidi. Je tak se mwnwi kisa. Ar se mai sa khupuri. Pa na. Abo hwnkhe chabaikha. Ang khe chabaikha. Bo hwnkhe chabai. Thokka tini bo. Iko, ani baba hwnkhe chabai ko, saichung chai tongo tak phano ano joljakmani bagwi, daso phai chama bagwi iko nani. Hwnkhe tabuk o ang chabaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mai tiboni mai chabai ya kwbai kisa thui bachalaikha. Hwnkhe ani baba bo iko bachawi paikha, iko nahadi papa, iko nahadi i lachiya, bo khe iko nahadi. Bini babu khe thui tongkho iko. Chwng hwnkhe bachakha. Bwsarok pura sabai sukha. Tabuk hwnkhe 4ta 5ta baji tongkha. Hwnkhe kwchang phairwrwkha hwnkhe baireo hor mwswngwi aro o hor tonglaisinai tabuk hwnkhe. Phungo hwnkhe bo satung ma tongo, tabuk hwnkhe bo sari hwnkhe bo hor ma tongo. Belai thanda wngmani bagwi. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe baire digi hor kisa tonglaisinai. Tabuk o sari 4ta 5ta jora o hwnkhe no kwchango. Hwnkhe aboni bagwi tabuk o chwng hor tonglaigrana kho. Oma baba, oro achuk chok khadi do, hor tonglaigrana kho tabuk hwnkhe. Iko nahadi. Ma, omo hai khe hor mwswngwi ma tongo. Baba. Oi, eke kuma, do baba kisa mudi khlaigra de. Oi, mudi khe baba. Iko. Kisa yakung thungka de. Yakung rok than than wng tongkha. Ma. Kwchang na, hu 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 na. Ha, kwchang jang na. Hwnkhe tabuk o hwnkhe ani video tini ni bagwi hwnkhe isuk jora no wngsilai. Next time norok bo haino hai malai phinai. Tini isuk jora no bye.